Яке мон тыныд али юан сёто. Со юрттэ милем чылкыт луыны, мисьтаськыны но посуда миськыны. Ма со сыӵе? Ву. Шонер. А тон тодӥськод-а, кыӵе ву луыны быгатэ? Уг тодӥськы. Айда ми тонэн эскером. Айда азьло тодомы, кыӵе цветэз вумылэн. Ме тон лэзь йӧл, а мон лэзё ву. Ох, мар. Йӧллэн кыӵе цветэз луиз? Кегыль. А вулэн? Уг тодӥськы. Айда ми тонэн соку шудом, тани шудонъёстэ отчы поном на. Йӧллэн но татчы но пон. Мае адӟиськод? Колесо. Вулэн, верно? А йӧллэн маиз вань? Домино, потому что то ель не даёт. Уг возьматы, уг адскы, верно? Нет. А вулэн адске? Нет. Тэ кыӵе милям вумы соку? Табере кыӵе милям вумы? Уг тодӥськы. Ну, тон ведь отысь шудонзэ адӟиськод. Значит, кыӵе со? Прозрачный. Правильно, вумы милям прозрачный. Табере айда ми тонэн йӧлмес утялтом, басьтом таӵе чаша и басьтом тӥни таӵе стакан. Кыӵе формаосыз? Разноесь-а чашамылэн мукет формаез, а стаканмылэн мукет формаез? Нет. Айда татчы ми тонэн стаканэ, ме стаканэ лэзь ву, а мон чашае лэзё ву. Давай стаканэ утялтом. Я, мае адӟиськод? Вумы кыӵе? Яке кыӵе вумылэн формаез луиз? Воштӥз. Воштӥз формазэ, кыӵе со луиз, таиз кыӵе луиз? Круглый. Стакан кадь луиз, да? Круглый. А таиз? Круглый. И чаша кадь луиз. Чаша. Вот. Значит, вумы воштэ формазэ. Ну, тӥни та не висе, а тӥни та висе. Бен. Давай табере ми эскером шӧмзэ. Да. Воштоз-а, уз-а шӧмзэ. Давай. Ме тон песок пон, а мон сылал поно. И тон шӧмъялод сое, я-а? Я. Сурал мой. Айда эскером. Шӧмъя. Бен. Шӧмзэ воштӥз-а? Ческыт-а? Бен. А таиз? Ӧвӧл. Ӧвӧл ческыт. Соку ма милям, Яким, вумы шӧмзэ но воштэ-а? Бен. Шӧмзэ воштэ. Али ми тонэн учкомы, цветсэ воштоз-а, уз-а вумы. Айда. Кыӵе со цвет? Так, кыӵе. Котьку, да, кыӵе потэ, кыӵе кар. Воштӥз-а цветсэ? Бен. Я, таяз табере юртты. Мукет цветэз луиз, да? Яким, ма тон туннэ тодӥд ву сярысь? Мон тодӥ, что ву лачак петем луэ. Трос-а милям музъем вылын вумы? Бен, ну сое жаляно. А кызьы тон жаляськод? Мон жаля, мон пинаськыкум кисьылӥсько вуме. Молодец.